Hi guys, welcome back to my channel. Today's video is about affordable makeup products. আপোনালোকে আটাইখিনি product below 300 পাই যাব। ইয়াতে মই গুটেখিনি include কৰিছো। এটা মানে আপুনি যদি মেকআপ কৰিব বিচাৰে আপোনাৰ starting from primer হক foundation, kajals, lipsticks আটাইখিনি মই ইয়াতে include কৰিছো। আৰু মই আটাইখিনি প্ৰডাক্টৰ ডিটেইলছ ডেসক্ৰিপচন বক্সত দি দিম প্লিজ চেক ইট আউট পাৰচেজ লিংক এণ্ড মই ইয়াৰে প্ৰাইচ বিলাক স্ক্ৰিনত মেনশ্যন কৰি দিম এতিয়া মাৰ্কেটত বহুত ধৰণৰ প্ৰডাক্টছ পোৱা যায় আপোনালোকে 40 रुपीजৰ 50 रुपीजৰ বহুত ধৰণৰ প্ৰডাক্টছ পাব কিন্তু হেবিলাক আমাৰ স্কিনৰ কাৰণে ভাল নহয় আপোনালোকে সদায় ভাল কোৱালিটি প্ৰডাক্টছত ইনভেষ্ট কৰিব এণ্ড মই এটো ভিডিঅ'ত যিমানখিনি প্ৰডাক্টছ দেখাম আটাইখিনি মই নিজে পাৰ্সোনালি ইউজ কৰো এণ্ড গুটেখিনিৰ কোৱালিটি বহুত ভাল হয় আপোনালোকে কোনো ধৰণৰ প্ৰবলেম নাপাব ষ্টিল আই উড সে যদি আপোনালোকে ফাৰ্স্ট টাইম ইউজ কৰি আছে দেন ডেফিনেটলি এটা প্যাচ টেষ্ট কৰি লব সো লেটস বিগিন উইথ দ্য ভিডিঅ So the first product I want to talk about is primer. Etia primer apnaloke jodi market ot below 300 bisare tene hole apnaloke definitely kuno dhoroner bhal primer na pabo karon jiban bhal primer ase sob apnar 400 to 500 or pra starting hoy. So for the primer I would like to suggest aloe vera gel. Aloe vera gel acts as a very good primer. Yate moi Patanjali tu apnalokok dekhaisu kintu apnaloke jikono beleg brandor aloe vera gel use koribo pare. Now why do we need primer before starting our makeup? Primer কি কৰে আমাৰ স্কিনত যোনখিনি pores থাকে open pores থাকে হেতু ক্লোজ কৰি দিয়ে হেকাৰণে তাৰ ওপৰ যেতিয়া আমি ফাউন্ডেশন ইউজ কৰো বা মেকআপ কৰো তেতিয়া আমি এটা স্মুথ আৰু ফ্ললেস ফিনিশ পাও অলসো primer acts as a barrier between our skin and our makeup গটিকে আপোনালোকৰ মেকআপ আপোনাৰ স্কিনত কেতিয়াও ঘুমাবলৈকে নিদিয়ে প্ৰাইমাৰে সো ডেফিনেটলি ইউজ আ primer before starting with your foundation The second product I would like to talk about is foundation. This is by Maybelline Fit Me and I am in the shade 128 Warm Nude. Etu horu version hoy, mini version hoy, yare junto dangor version hetu apnar 30 ml or bottle ot pai and I think it retails for 500 but etu below 300 299 ot apnalike pai jabo online ot ba dukanot pai jabo so as you guys know Maybelline is one of the best drugstore brand and এটু ফাউন্ডেশনৰ বিষয়ে আই থিংক ম্যাক্সিমামে জানে মই এটুৰ বিষয়ে ক'ব না লাগে দিস ইজ আ টপ ৰেটেড ফাউন্ডেশন এন্ড এটু বহুতে ইউজ কৰিছে দিস ইজ ওয়ান অফ দি বেস্ট ফাউন্ডেশনস আই হ্যাভ এভার ইউজড এন্ড ইট ইজ ভেরি ইনএক্সপেন্সিভ and please do try it out if you haven't tried it yet and this foundation oxidizes within few minutes of application gotike jodi one shade lighter ba one shade darker apnalike purchase kore tene holeo kono problem nohoy oxidize hor pisot apnar skin or logot mili jabo but khub beshi light ba khub beshi dark nikinibo foundation khodai skin tone or hisabe junto amar exact skin tone hetur basis ot lobo lage Next product is BB cream or CC cream this is by Garnier Skin Naturals BB cream বা CC cream day to day user কাৰণে ভাল হয় বহুত লাইট হয় আমাৰ স্কিনত আৰু আপোনালোকে যদি ফাউন্ডেশন ইউজ কৰি ভাল না পায় তেনে হলে তাৰ জায়গাত নিশ্চয় BB cream বা CC cream ইউজ কৰিব পাৰে পনছৰ এটা BB cream পোৱা যায় হেতু ভাল হয় বাট মোৰ ড্রাই স্কিন হয় হেকাৰণে মোৰ স্কিনত অকমান হেতু ড্রাই ফিল হয় এটু মই বেছি ভাল পাইছো ইউজ কৰি বাট ইফ ইউ হ্যাভ অয়েলি স্কিন দেন ইউ ক্যান ডেফিনেটলি গো ফৰ দি পনছ বহুতে পনছটো বহুত ভাল পায় বাৰু এন্ড গাৰ্নিয়াৰ টো আপুনি এটা শেডতে পাব and it has SPF 24 also and jodi apni BB cream use kori ase then yar logot apunar extra moisturizer or dorkar nopore direct etue use koribo pare next product is compact etia ami use koru after moisturizer or after BB cream ba foundation makeup set koribor karone use koru ba jodi apunar face to beshi oily lagise tene hole mattify koribor karone use koribo pare aru I think sob swaliye nijor purse eta compact rakhe touch up koribor karone compact to bahut dorkari baru Now মই এটা ইউজ কৰো Lakme Sun Expert এটুত SPF ও আছে and আৰু এটা কম্পেক্ট যোনটো মই ইউজ কৰি খুবে ভাল পাওঁ হেতু হৈছে by Maybelline New York and I am in the shade Shell both are equally good you can try it out So the next product I am going to talk about is one of the most underrated product of makeup Yes, I am talking about eyebrow pencils. Bahut swaliye eyebrow pencil use nokore they skip it and if you are one of them then please start doing it. It really enhances your look. Apunar face ok eta definition diye and jodi apunar eyebrow bahut light hoy patol hoy tene hole to apni nichhoy use koribo apunar face ok bahut dhuniya eta structure diye. Now this is by Miss Claire and it is in the shade dark brown. This is a very good eyebrow pencil for the price.
only 75 rupees ot yatke better eye pencil apne eyebrow pencil apnalike napabo. And this one is by Maybelline and I am in the shade dark grey. Yate aru beleg variants ase. Brown ase jodi apunar eyebrow color to bahut light hoy tene hole apnalike brown to use koribo pare. Mur to okoman dark hoy and mur already eyebrows dark hoy. Moi just gap khini fill in koribor karone he use koru. He karone moi enuka dark color use koru nohole unnatural lage bahut. And the next product I want to talk about is Kajal or eyeliners. Kajal aru eyeliner enukwa product hoy juntu kunu swaliye skip nokore I guess. For some girls Kajal works better and for the rest eyeliner works better. Moi personally Kajal use kori besi bhal pao. Kajal eyeliner apnaloke below 300 market ot bahut khini pai jabo baru. Bahut khini options apnaloke pai jabo. Moi yate ketaman apnalokok dekhabo goi asu. The Kajal I use is by Faces Canada Magneteyes Kajal. This is a very good Kajal. And liner moi Faces Canada use koru. This one. They stay in your eyes for quite long time. And normal junto black Kajal hetu sobe logai baru, but mur besi bhal lage black ot ke besi bhal lage mur brown Kajal. I really feel it looks very classy. This is by LakmeEyeconic. This is in the shade brown. The next product is mascara and this is the only product which is a bit more than 300 rupees. It retails for 310. But online jodi kine apnaloke 240 250 under ot pai jabo definitely. So sale soliye thake online ot. Mascaras make your eyes look more wide, more open and it adds volume to your lashes. And etu apunar washable variant to hoy he karone etu remove koribor karone besi kosto nohoy. Next product is the most favorite product of all the girls and that is lipstick. These are by Maybelline Creamy Mattes and these two are my most favorite colors out of the entire range. Moi alternatively day to day wear ot logawe. One of them is Chili Nude. And the other one is Touch of Spice. Both the colors are very unique and it will complement all skin tones. Fair hog, dusky hog, soft skin tone or bahut bhal lagibo. And Creamy Mattes or junto formula hoy lipstick or etu bahut comfortable hoy. Jodi apnaloke liquid lipsticks logai tene hole touch up koribor karone problem hoy, but bullet lipsticks apni bahut easily touch up koribo pare. These are my personal favorite lipsticks. Do try it out. The next two products are blush and highlighters. Now these are not the products which we use for our day to day wear. Ami jodi kiba party goi asu ba kiba special occasion ot he ami use koru. Now this blush is by Wet n Wild and I'm in the shade Mellow Wine. Etur logot enukwa eta horu brush dia thake logote and this is very highly pigmented. Ekdom light handsere etu apply koribo apunaloke aru color to penot bahut besi dark lagise but apnaloke etu build up koribo pare jodi light handsere use kore tene hole fair skin girls e use koribo pare and it will also look good on the dusky tone girls. This is totally matte and it has no sheen as you can see. The last product I want to talk about is highlighters. This is by Sivana Colors Shimmer Bricks in the shade 04. Yate blush shade ase, bronzer shade ase plus highlighter shade ase. Etu product bahut jiman khini beauty bloggers ase sobe nijor YouTube channel etu bikhoye koise pray. This is one of the best highlighters in this range. Iman kom damot iman bhal highlighter napai. Etu apunar skin ot bahut subtle finish diye, bahut smooth finish diye. Okay guys, so that is it for today's video. I hope you found this video helpful. All the purchase link of the products mentioned in the video are in the description box. I hope you liked the video. If you did, do not forget to hit the like button. Also subscribe to my channel and comment down below what other videos you want me to make. So see you in my next video. Until then, take care. Bye bye.